Bodak lah. Baju bodak lah. Ambiak, Bang. Bang, Bang. Woi. Bang, cakap, Bang. Indak, Bang. Indak, Bang. Indak, Bang. Ah, den anak-anak ikan pantau ko sakik ati den deh. Ah, inyo ado lawak dari pakoran deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyak sinyak, Pak? Ndak situ doh. Awak duduak siko, ah. Eh, siko kiro. Alah. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. Kaifa haluk ya akhi? Alhamdulillah, ana bil khair wal afiat. Wa anta? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Andeh. Andeh. Lah lamo wak ndak basuo, Pak. Kama salamo ilang? Ambo cari-cari ka dangau apak nan di ujuang ten. Kiro tu dak dangau apak doh. Apak numpang sabonta jo situ nyo kecek urang. Den ko kan samo jo daun ambu-ambu. Ah, tobang dek angin, kama poi, sajauah-jauah antah poi, oke. Ah, di ma inggok ka tanah, situ tumbuah. Itu je nyo. Ambo salamo ko lai manjalankan apo nan apak sampaikan. Kasado nasihat-nasihat apak, alhamdulillah, iyo taraso beda iduik di ambo kini. Walaupun iduik masih pas-pasan, tapi kanikmatannyo tu sungguah luar biasa, Pak. Yo, baleh. Iduik ko sarupo iko nyo, Dang. Iyo, takana lo dek den dak, lah lamo dak kamari namo ko. Dulu, den mintak kopi jantan. Ah, lai takana, Dang. Iyo, iyo, batua, batua. Kopi jantan, kopi raso Luno Golodo. Iyo, iyo, itu sangat, sangaik baa namo tu, ah. Sangaik malegenda dek awak tu. Masih tangiang-ngiang di talingo dek ambo. Nan raso Luno Golodo. Kini, nan batino lai kali ado? Iyo, iyo, buliah, ado. Kalau dulu kecek apak kan, kopi jantan ko kopi ndak pakai susu. Berarti kopi batino nan pakai susu. Ah, lah barubah salero kayaknyo. Ah, lah condong ka batino. Banyak macam tu. Eh, indak. Tunggu situ dulu, ambo buek dah. Ade. Bara, Pak? Saparompek. Eh, sangat lah, Bang. Lamo, Mek. Hah, ko kopi batino, Pak. Iyo agak putiah warna saketek. Kalau kopi jantan itam, nak. Den kan dari ilia den tadi, Dang. Ha, aku ado carito. Samo jo nan tajadi dek ang dulu, katiko basobok dulu. Ha, carito sarupo iko, Dang. Ado muak den beko ko mah. Dari tadi ado juo. Ado juo nan ka dapan, ado juo. Eh, sakik ati den. Anaknyo ciek gaeknyo. Nyo gaeknyo ciek dari tadi leh. Awak ka kida, inyo ka kida. Ka suok awak, ka suok lah nyo. Nyo telok den beko ko doh. Ayang, banyak lu. Nyo gaek, awak pai ka kida. Agak belok ka kida bajalan. Jadi utak awak somak awak pai ka suok. Agak belok ka suok tu lah masuak somak agak deh. Ang dia manggapo-gapo dak tontu ajo. Ha? Alah sumbayang bagai. Alah ampia masuak somak gek sumbayang awak. Lu nang gek tanyo-tanyo nampak awak. Alah samo jo gek jo urang kodai tu nampak dek awak. Ajan sumbayang awak lu nang gek cokorai-cokorai leh. Urusan awak lu mah. Dunia akhirat awak urusus. Ah, nampak je tadi. Yo, siapo tahu utak ang tasolek di lanciriang, ndak ado di utak di kapalo ang ko lai. Jadi, sainggo payah ang bapikia, untuak bapikia janiah. Caliaklah dah, mambatuak-batuak ndak ubia jo. Tu tando urang ndak sumbayang dah ang, eh. Apo nan ang kecek ni tabao di ongok. Basitina ka idak. Aden ndak tahu di umua kek dia. Sabanta tu masuak somak di awak lai. Masuak kubua kek awak buek kanyo. Dilanciri awak utak awak kecek ke. Dilanciri awak ke. Utak awak kecek tasolek. Aden ndak tahu ajo jo umua kek nyak ko doh. Yo, siapo tahu dak ang. Ang dek maojan-ojan ajo mangecek. Ang maluncu utak ang ka bawah. Tasolek sinan. Untuang tasolek ang deh. Kok kampu kaki pai baa dah. Ah, lah bacampua. Manan utak. Manan buangan ang. Lah ubia lai. Lah kuniang putiah nah. Ah, jo tando baa ang. Lah bacampua utak jo buangan awak, jo kotoran awak. Tu tando ndak bisa bapikia janiah. Ha? Nan tabedo beko, dicucuak ampu kaki ang. Ha? Kalua bonang sinan. Antah utak ang di cirik, antah cirik ang di kapalo ang. Ayo nak ciek-ciek, kecek kek, nan tibo kamu ko kek. Ayo lah kau bunuh-bunuh raso. Amanyo nak nyak. Ayo mano limo kek dek ambo ko mah. Ayo mano? Olah dah, den lah gaek. Udah, udah, lagi, udah, lagi. Udah, lagi. Ambo, ambo, ambo. Takona di den. Agomo ang. Lai Islam yo, Pak. Ado mah lai Islam. Mangaku awak sabagai urang Islam. Hah? Tapi awak tak manunjuakan baa bona nan jadi urang Islam. Rasoki nan diagiah dek Allah. Ha? A nan sungkan deh. Dari masa kalau ndak Allah nan maagiah. Ujan nan turun dari ateh langik, nan tumbuah di bumi, sia nan manumbuahan, sia nan manurunan, kalau ndak Allah nan manurunkan? Ha? Dan nan iduik tiok ari, nan jadi panopang iduik dek ang, napas ang deh sia nan maagiah. Tanago ang doh, badan ang doh, sia nan manggariakan, kalau ndak Allah nan manggariakan. Kini ang mambantah juo kabanaran, disuruah sumbayang, malawan ang. Alah sabanyak itu rasoki, nikmat nan diagiah Allah. Sabagaimano nan disampaikan Allah dalam Al-Quran, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Ah, keceknyo di sinan. Maka nikmat Allah mana lagi yang engkau dustakan? Nyo inyo ka awak. Urang iduik, ang iduik lo. Urang mati, ang soto lo mati. Urang masuak sarugo, ang kandak lo masuak sarugo. Sia awak? Comin diri, ha, tapuak dado tanyo salero. Salero lai tinggi. Kini yo angguak-angguak ang cobalam. Dek tasungkua dek den. Tapi cubo kok den nan tasungkua dek ang tadi. Antahlah kalau mode ko lang. Sonang bana ati ang. Dinasehati ang dek urang kodai, abang-abangi ang ka urang kodai. Inyo dek ka pai sumbayang, dikecek na beko, tunggu dulu. Nak bagoge-goge jo makecek ni urang nak bacaramah di musajik. Dari mano Pak tahu awak malawan ka urang kodai, Pak? Pak. Pak. Oh, Pak. Astagfirullah. Ayolah, salah deh. Kok nyampang mati deh. Ha deh ka den baok, eh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Yo kufur nikmat bana deh raso. Sumboyang den namo deh. Model ko den, sorry. Ndak baso robok kecek apak tadi den raso deh. Oh, kalau di Nok manuangkan bona carito apak sabanta ko, urang nan apak caritokan tu sabanta ko inyo dari siko doh. Nah, caritonyo inyo ko mintak apo pulo? Mintak kopi lo, tapi antah nan jantan kopi, antah batino, ndak jaleh doh. Jadi model ko caritonyo tadi. Woi, Enco. Ah, barilah kau tu, tu ko dek ambo ka minum ko, ah. Itu baa lah, kan panggilan. Eh, jan banyak kecek, barilah kopi agak sakorek, sakorek. Ah, tunggu lu, duduaklah siko dulu. Dipanuhi panggilan nan wajib dulu, kalau iko ko kaduo ko, ko. Beko lah. Kopinyo ben lu. Sumbayang tu lah ka jaleh dah. Alah, tip lah bantan lah, saki ka sinyak sumbayang ke lu. Sumbayang tu bisa bisuak-bisuak ke, banyak wakatu. Lah banyak ambo mancaliak komedi-komedi, lawak-lawak. Sakali ko nan paliang lucu nampak dek ambo. Aka sabab, sumbayang tu bisa bisuak-bisuak beko-beko. Lah jaleh urang tadanga azan tu, ha. Hayya 'alas shalah keceknyo. Itu panggilan doh. Ha, limo kali Tuhan mamanggia dalam sahari. Ha, cukuik panggilan salanjuiknyo ko beko. Dipanggia dek Tuhan, malaikat maut manjapuik lai. Baa, kok dak sampai umua malakik bisuak? Kok dak sampai umua malakik beko? Lai ka lamo iduik? Ado jaminan iduik sampai sore beko? Hah? Alah, Enco. Jan buek den nan ka barasiah wona gaya iduik Enco, Enco. Sumbayang limo ko, tu nan Enco bangga-banggaan ka ambo, rasoki ambo antan ko, ah. Bek lah, jan banyak cincau Enco leh. Nyo model ko mah, sanak ya. Ambo mangecekan alasan untuak ka pai solat bukan mambangga-banggaan. Ndak ado solat ko patuik dibangga-banggaan doh. Iyo, solat ko lun tontu ditarimo lai. Sadangkan urang nan solat ko lun tontu ditarimo, lun tontu baa keadaan dan kedudukannyo. Ah, baa kalau kito ndak solat, tu labiah buruak lai. Jadi, kalau lai takana dek kito iduik ka mati, mako solatlah. Al-ahdul ladzi bainana wa bainakumus shalah, faman tarakaha faqad kafara. Pembatas antara kita orang muslim dan orang kafir adalah solat. Barang siapa yang meninggalkannya, maka sesungguhnya dia telah kafir. Itu nan harus di Nok manuangkan. Jadi, apo pun nan tajadi, lai ka jadi nyawa taruhannyo, nan ambo ndak akan malalaikan solat doh. Tinggalah siko sabanta dulu. Mohon maaf ambo. Kok patuik ambo pereng-pereng kopi dulu. Alah, rasoki nan bantan nah. Alah, sok-sok ka taat lo. Anan kini ambo lo kanco ceramah. Kok ka ceramah ka masojik pai jo. Jadi, sanak, kok patuik ka masojik, ka masojik kito. Tapi kalau ambo baceramah di masojik, permasalahannyo, sanak ndak ado di masojik. Tua kan ado lah, tolong. Ya, ambo. Lai mohon dangan ambo agiah ceramah. Tolong aja kalau lah tua bunyi lah. Ah, kalau memang pengen diceramahi tu, kenapa pakai tua lai? Ah, iko kan ado tadanga kini ya, jaleh langsuang mah. Ambo minta kopi, ndak minta ceramah doh. Ah, tunggu dulu. Ah, kodai-kodai ah. Minta kopi ambo, ambo lo kan ceramah. Cut. Eh, action. Nah. Cun. Ah, den anak-anak ikan pantau ko sakik ati den deh. Anyia lo lawak dari pakoran deh. Tu ayo orang goreng-goreng. Hah? Ngarah. Sen. Ado model ko tu lah dari tadi leh. Ado juo. Ndak sikolah. Ayo ndak tahu di umua kek dia. Sabanta tu masuak somak di wak leh. Kok masuak kubua kek wak buek kau. Di lancirik wak utak wak kecek kek. Tasolek.